Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, pauluan, babaunan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hubert, saan kanto nga tanga agbabawi amang ikalay sa kanya? Santo Apulos. Katsika, saan kan nga tangag babawi? Apa ikalay sa kanya? Saan to Apulos, Hubert? Magagaran na ni papay ti panagkalay sa ta. Insing-asing na ti panagkalay sa ta, Dagos. Sige, agalay sa atan. Paikalay sa akin ka, iti anyaman nga oras, Hubert. Sige, awanan ti parikot. Nakitakmat anapudno kayo kan ni Felisa iti tunggal maysa. Sige, umanugot akon iti kalay sayo. Agyaman kami, mama. Agyamanak, madam. Sige, sika nga ron ti makaam mo. Agkalay sa kayo lata, iho. Agyaman kami, mama. Agyamanak manen, madam. Ornusan yung arudan ti kalay sayo. Taagkalay sa kayon. O kasano? Nakasagana kayo ni ti kalay sayo? Nalpas yo amin ang tirumbang asikasuan yo? Wen mama, Wen, mama. Nasayaat no kasta. agyaman kami unay kada kayo kan ni papa, mama. Nakasaysaya at kayo adadakkel ko. Kang runaan na. Saan kayo akim muntra, iti kalay sami kan ni Angie? Gaputa makita kataragsak ka, iho. Iso asaan akon akim montra. Kat agpinatag kayo kuma nga agasawa. Wen mama, Wen, mama. Ngayon ti kalay sayo ti mabiit, iho. Si papalubos meten ni mamam. Pagyamanan mi unay, papa. Pagyamanan mi unay, papa. Ala, agsagana kayon para iti kalay sayo. Wen, papa. Nakasagana kami. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Felisa, Hubert. Agbagay kayo at talaga. Nakapimpintas ka, Felisa. Agyamanak, madam. Aging ka kaniita kat madampay laang ti awag mo kanya. Mama. Kasta, iha. Sapay ko matagtuntuloy ti ragsak. Agyaman kami, mama. Kompletong tiragsak mi. Gaputan nagbalbaliw kayon. Wan, iho. Namiris ko nga uray may salhaang amabaunan ni Felisa. Amay salhaang anak ko rapay. Nga misumot gayam ti mang tadragsak iti biyag mo, iho. Pudnot ako na yo, mama. Ulitek, ti agkid daw iti pamakawan. Felisa. Lipatin tayong tinapalabas, mama. Agyaman ak nga rundo kasta. Katala, ipayanda kami iti adu nga apo. Tapno mas naragragsak ti pamilya tayo. Wen, mama. Adun tong apo, ti ipaay mi kada kayo. Ita tanalpasan ti kalay sayo. Iso adito'y kayon balay nga agnaad. sige mama. Napagsaritaan min kan ni Angie day taabanag. Kat imanugot, nga agnaad kami dito'y balay. Sige, mama. Matungpal ti kayat yo. Sapay ko tamay kariak nga agnaad dito balay yo. Wan, Angie, maikari ka launay. Kat kayat ka amakalangan, iso akayat ko adito'y kayo balay nga agnaad. Tawan sa bali amang tawid iti da iti abalay no din ni Frank. Sige, mama. Dito kami nga agnaad. Kat ilutuan kayo iti pasig anaiimas ataraon. O sige, kayat ko aramanan ti lutom, iha. Hubert, saan ka di amabalin adito'y laangan balay mo nga agnaad ni Nana Linda?
Agraman dagiti dua akakaanakan na. Iso pa'y nga minti kwartada ko maapagbayad da iti apartment. Awan magparikot iti dayta. Adamat silid iti garahe. Nalawa da ijay. Adda siyar ijay. Isa komportable ijay dagiti kaanakan ni Nana Linda. Hubert, Adamat silid ang mabalin na pagturugan ni Nana Linda. agyaman ako na, Hubert. Ala, intanto sukunan ida inton bigat. Nasaya at may kayo dito'y apartment, Felisa, Sir Hubert. Nana Linda, kumusta kayon? Kumusta kayo, Nana Linda? Nasaya at lata. Nana, imay kami tasukunan da kayo. Agnaad tayo amin ijibalay ni Hubert. Kasta tinapagsaritaan mi. Panawan yun da ito'y apartment. Ha? Ang adda ka kaanakak. Awan parikot iti dayta. Sige, irugi yun nga agimpake kan agirwar iti gamit yo. Tain tayon iti balay mi. Angie, saan ka kadimot lang ang marigatan dito'y balay? Amangan mat, no saan ka komportable? Awan pagdanagam, Frank. Saan na ka mabannog dito'y balayo? Tauray ladwa ti katulong yo. Diyay lagluto iti sidaan ti aramidat. Takas ta ti kayat ni mama. Ti ilutok ti kayat na. Agyaman akno kasta. Ket, makapagripaso ka kadimot lang ang naimbag ka dagiti leksyon mo. When mat? Nasayat no kasta. Imbaga ka ni mama, adi nakakanayon nga ibaon. Tapno adda oras mo nga agripaso. When, Frank? Amo na dayta. Kat iso pa yun na mismo tinagko na kanyak nga igaod ko ti agadal. Kat nasken nga agripaso ak anaimbag. Kasta ti maiparbang, Angie. Angie, adda agi bumbunag iti gamit. Danana Linda. Imakardan di ti balay ni Hubert. Kasta ka di. Nasaya at tada dito'y danana Linda. Pagsasaritaan tayo ti may papan iti inrugimi a negosyo. Ala, bumabata nga roden dito'y kotse. Nalawa da ito'y silid dito'y garahe. Dito'y kayon kinikasinsin mo. Kompleto pa'y gayam ti gamit dito'y. Adda pa'y paglutuan. Adda pa'y electric fan. Kanda dumapay. Wananti, nagpintas da ito'y abalay. Nagasat at talaga ni Felisa, ta nakaasawa iti baknang. No nasaya at imay sa tao, dumtengken kwa na tinasaya at agasat alidrin. Isong agbalin ka nasaya at tapno nasaya at matigasat mo kaanakan. Wananti, Agtalak ni Sir Hubert kada tayo. Iso a pinagnaid na tayo dito'y balay na. Nga road, nasken aditay dadaulen dayta a panagtalak na. wananti, Nana Linda, adain sa ganak a merienda. Umay kayo ag merienda iti paraangan. May mayat ijay ta na parpariir. Wen, balasan ko. Alain tayon, ada ijay da Frank ken Angie. Agsasarita tayo, bayat ipanagmerienda tayo. Wen, Felisa. Nagsarita kamin kan ni Felisa. May papan iti inrugi tayo a negosyo. Nana. Sige, dumngagak iti anyaman nga ibagayaw. Tangay saan min ama asikaso ti negosyo, Nana? Inkadang may ka ni Angie, nga ipaimalatan kada kayo. Ha, Ituloy yung latan, Nana. Total, adamot dagiti dua akaanakan nyo akatulungan nyo. anya ti kayat yu asawan, Anje. Felisa. Kukwayon ti negosyo tayo, Nana. No anya ti mapastrak ti store, kukwayon. Anya. Wan, Nana. Napagnumuan min day takan ni Angie. No pay kasta, makibiyang kami latta. Tadimi kayat ang mabangkrap ti negosyo. Kang runaan na. Kayat mi ama isaganaan tayo ti panagkapsot yun to, Nana. Ha, Kayat mi nga inton ang kapsot kayo, adda si dadaan ang gastusan nyo. Iso akayat mi kanya Angie nga agurnong tayo, para kada kayo, para iti panagkapsot yo.
Nagsaya at hindi kasta plano yo anak ko. Agyaman ak unay kada kayo. Ngumapay ngay ako na ayo adi kay bumingay iti mapastrati store. Umdasan kada kami tigasat ana ipaay kada kami, nana. Nakaasawa kami iti baknang. Kat isu dati mang papaadal kada kami. Kat numakalpas kami, maadaan kami to itinatalgad at trabaho. Umdas kada kami daytan, nana. Iso ati matgadan ti store. Para kada kayo, kan kadagiti dua akakaanakan nyo. Nalawag ka di matlaang ti saritaan tayo, Aldrin, Dindo. Wen Felisa, kadagyaman kami. Agyaman kami, No dumuras ti negosyo, da kayo matlaang ti mairanod. Iso adiyo ko madadaalan ti panagtalak mi kada kayo, ha? Wen Angie, maawatan mi. Kat di ka agdanag. Saan mi abay-bay ang tinegosyo nga intalekyo kada kami? Nasaya at launay, Aldrin. Kat babaan iti store, agor nung kayo mat, para iti masakbayan nyo. Nasaya at na nakapasyar kayo dito ayan mi, papa. Wan, nga mawan mo't gayam ni Hubert. Simrak iti trabaho na, papa. Sa nabala Ahwan gayam. Kumusta ni mama, papa? Makumikumak iti panagadal ko. Iso adyak nakasarungkar. Awan parekot kan ko na. Di nan kaya tirumwar nga agpasyar akas iti sigun nga aramiden na. No kasta? Anya laangan ti aramidan na, papa. Tamdamingan na dagiti mula na iti hardin. Iso ti agtrab-trabaho ijay. Tawan mo't ti babaunan mi. Papa? Makitak ti panagbaliw na. Saanen anaunget. Ken nasayatan ti panagsarsarita na. Sana kas idi, medyo makaipas dagiti palikas na. Maragsakan iti panagbalbaliw na, papa. Ala, no da oras mo iha, ikasarungkaran, wan? Wan, papa. Aramidak dayta. Italang ang naggranata dito kantin, Felisa. Wan nga, Rod. Nasaya at naggranata diti kantin. O sige, agmerienda ta. O sige. Mayat da ito nalamis a juice. Ay, uy, makaisumak, Felisa. Apay. Adata, ababaunan laang. Agad adalta, diti pagadalan ti babaknang. Anya nga, Rod, kat baknang mat da Frank and Hubert. Data, ang mauy-uyaw idi ababaunan. Nakaasawa ta iti nagsisingpot abaknang. Saan lang ang nasingpot? Nataarda pa'y. Pagyamanan taday ta iti Diyos. Nalabit, aday titigasan, para kadata nga impaay ti Apo. Husto ka. Nga uray nakurapay talaang. Ababaunan talaang. Ngam, adamat gayam na pintas ang masakbayan ta. Iso nga ita, naragsaktan. Nga Rod, kas panang supapak ta iti kinaimbag ti Diyos. Nasken mat at tumulong ta, no adda kasapulan iti tulong ta. Wen, Felisa. Nasken asaan ta nga agbaliw. At alyawon ta akanayon tinagtaudan ta. Husto ka. Ala, Angie, good luck kadata nga agpadpada. Wen, Felisa. Sapay ko mata makagraduar ta. Matungpal day ta, gapu ta napasnag ta nga agadal. Kablaawan ka, Felisa, balasan ko. Kablawan ta ka, Felisa. Nagbaligi ka. Nakagraduar ka iti panagadal mo. Kablaawan ka, Felisa. Nakalpas kan iti kursom nga HRM, Hotel and Restaurant Management. Agyamanak iti kablaaw yo. Kasla ka ano lang, dahi agpapay tayo ababaunan, iji balay da Sir Hubert.
Manon atawon tinapalabas. Wan nga rod, nana. Ita, nakalpas kan iti kursom, friend. Kan, ad-adda apimintas ka. Uray si ka, ad-adan apimintas ka ita. Wen tadamang papapintas. Swerte dagiti asawa yo. Tanapintas kayo nga asawa da. Saan kayo lang nga napintas? No di kat nasayaat pa iti ugali yo. Husto ni Aldrin. Kat si Kanye, saya atom ti panagadal mo. Tapno makalpas kan tumatakas kini Felisa. Wen nana, sapay ko maa. Apalan kayo. Uray kayat ko ti agadal. Ngam awan oras ko nga agadal. Ngamin, da kami ti katulungan ni Auntie Linda ijay grocery. Ala, agadal kamot ka anakan. Dua kayo kinidin dua kasinsin mo. Sige laeng, basta interesado kayo lakit day. Auntie? Wan Aldrin, tumulong kami iti dayta abanag. Ay na, agyaman ak unay no kasta, Felisa. Kita, tanakalpas ka iti panagadal mo, Felisa. Kaya't ko tulungan ni Hubert ang mga sigaso iti negosyo. Anya ti mako namin ti singasing ni Papa, Felisa. Sige, Hubert, agtungpalak. Papa, agyamanak iti panagtalagyo kanyak. Lakaya kon. Isodas ka na da kayo ti magimanihar iti negosyo tayo. Sige, Papa. Kabaalan mi dayta, kani Felisa. Agyamanak manen iti panagtalagyo kanyak, Papa. Frank, agyamanak kan ka, Noawan ka, saan ko maan nasa liwanwan ti biyag ko. Uray pa'y saan adataman bilang tinagkatuluyan. Amok, nga umasimsumot la tibiyag mo. Amom ka dino apay. Apay, Gaputan nagagat ka. Naanos ka. Kan nasayaat ka tao. kasta ka di? Wan, Simple lang ti kayat ko iti biyag, Frank. Ti makaadan, kan maadaan iti natalgad at trabaho. Kastamot na makalpas dagiti kakabsat ko iti panagadalda. wan. Matumpal amin da kita. Gapo, taag tinulong ta. Dakelan ti urnong ko iti bangkaw. Gapo iti intalagyo kanyak a negosyo. Anjay, Felisa. Naragsakak ama kaamo iti dayta, Nana Linda. Ituloy mi latta ti tumulong kada kayo para iti grocery, Nana. Kan ituloy tayo latta ti agurnong para kada kayo. Agyamanak balasang ka. Kasla kaano lang, day di basit nga store nga enrogi tayo. Ita, may san a grocery. Husto ka, Anjay. Kat pagyamanak mo, daldrin kan din to. Tanapudno da iti trabaho da. Ni kano man, saan da nagkusi. Dayta ti rason no apay akayat kumat a makaadal da. Agyamanak kada kayo adwa. Nakasaysaya at kayo. Awan anyaman na, Nana. Kablaawan ka, Felisa. Gaputanaan anayan ti baligim balasang ko. Kablaawan ka mo't Anjay. Gaputan na saliwanwan itan ti biyag mo. Kat manulaangan at awan, agradwar kan tumutan iti panagadal mo. Wen nana, iso asaya atak ti agadal. Tapno makalpasak akas kan ni Felisa. Nana Linda, nasayaat kayo matunay. Da kayo tinagbalin nga ina kada kami ka ni Angie. Ket ita, nasken akasarita tayo dagiti anak yo. Ta saan mat amabalin nga aginggat ingana, kat diyo ida makalangan. Hagyamanak balasan ko. Wen, Nana Linda, tulungan da kayo iti dayta abanag. Hagyamanak. Mako na anagbaligi kamin iti biyag ka ni Angie. Anaragsak kami. Ngam saan kami anaragsak? Gaputa saan anaan-anay ti ragsak yo, Nana. Katap no naan-anay day ta aragsak iti puso yo. Nasken amakita, kan makalangan yo dagiti anak yo. Hagyamanak unay kada kayo, Felisa. Angie, agtultuloy kumati na pintas agasat para kada kayo. Gapo iti kinasaya at ti puso yo.
Ditan papagayam, tinaggibusan, te serye tayo ita alawas, anapaulwan, babaunan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.